Зымаха-зышьаха еибгам Аԥснытәи ашьапылампыласыҩцәа рассоциациа еиҿкаан 15 шықәса раԥхьа. Убри инаркны ассоциациа ахаҭарнакцәа рыҽрыладырхәхьеит Москва, Грозни уҳәа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахәмаррақәа жәпакы. Уажәтәи аицлабра азкын аинвалидцәа жәларбжьаратәи рымш. Иара аиҿкаараҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аџьар Ҟаԥшь. Сегодняшнее мероприятие — это наш ежегодный футбольный матч с Ассоциацией футболистов-ампутантов Абхазии. Мы его проводим традиционно раз в год. Это для того, чтобы поддерживать эту ассоциацию, с которой мы общаемся. Они, вы увидите, огромные молодцы, проявляют с такой энергией. Мы не случайно подбирали дом интернатов, поскольку детей тоже им очень интересно на это все смотреть. Это необычное мероприятие. Ассоциациа еиднакыло 11-ҩык рахьтә ахәмаррақәа ирылахәын 10-ҩык. Ари аицлабраҿы ихадаз аиааира агара акәӡамызт, ихадаз ахәмарра бзиа аарԥшра акәын. Ашьапылампыласыҩцәа изларылшоз ала ахәаԥшцәа ахәыҷқәа дыргәырӷьон, иҭадыршәуаз ампылқәеи рҟазара ҳараки рыла. Раԥхьа ҳаналагоз, иаҳҳәап, 15 шықәса раԥхьа, ари инрасҳәозар, Гагра ассоциациаҿы аус зура, ианинсар ҳәа абас аҷкәынцәа ирасҳәеит, иҟоу абас, ари закәыз рыздырӡомызт. Нас ишааиуаз аинтерес аҵало иалаган. Ахәмарра анхыркәшаха анаҩс уи иалахәыз зегьы Аџьар Ҟаԥшь анапхгара рыхьӡала иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.